¿Dónde está? ¿Dónde está? Atrás de las llantas. Ok, ok. ¡Tres de este lado! ¡Tres de este lado! Voy. Déjame porque veo. Me cubres. Ve fuera de las llantas, ¿sí? Voy, avanzando. ¿Listo? Veo el carro. Está atrás, está hasta atrás, está hasta atrás. Voy contigo. Hit. Comenta, comparte y dale me gusta.